Inilah, eh. Eh, Sesi, ngapo kau goyang main-main itu? Biar pas, biar pas, Tuan. Nah, agak cak mano, agak nak dinyak dikit. Oh, lucu, semakin lucu ya. Iya. Semuanya melok siapa namanya? Sejak ada kedatangan bintang tamu spesial ini, dah. Iya. Kemarinnya cak itu juga. Semenjak melok Amir. Iya, heeh. Tak melok Amir ya, macam dia. Tengok ya, cak budak kecil lah diomong. Ikan dulu, dah budak kecil lah diomongin lah, disuruh pakai main, dipasti masih pakai pucuk. Iya. Wah, basing bae. Aku udah 11 tahun. Jadi? Jadi. Lah besar. Tapi salah pakai cuma. Nah. Iya, nah, nah, kena. Nah. Oh, indah. Jadi mak ini. Iya, Tuan. Mak ini dan mak itu. Iya, pasti. Jadi ketemu mak, mak jelas. Ya. Jadi mak ini, mak ini lagi. Mak siapa? Nak datang dari Amsterdam. Wow, kita harus nabuh terbangan. Nak disambutnya nih, Kak. Ya, ada tamu, juga ada keluarga dari keluarga besar datang dari luar kota ke sini. Luar kota. Kagek, iyo. Seluruh tanaman dirapike, ya, dirapike, ya. Dirapike, terus dicabut yang rumput-rumput liar, ya. Khususnya Susi, ya, dan juga Siap. Dial, nggak begitu. Oh. Siapa kagek, apa namanya, memeriksanya begitu, ngontrol galo-galo. Pokoknya mek itu, Tuan. No, males, mano lu? Ya sudah, kalau itu ngawasi be, ya, jingok be. Pokoknya emang Tuan, apapun tugas yang Tuan juk ke Mang Dial, Mang Dial siap laksanakan. Sudah lah, Mang Dial, ujungnya nak sen, kau tuh tak jauh dari sen. Lah, Susi, ye, yang namo gawen tu, ye, kalau kito gawennya rapi, bagus, aman, terkendali tu kan wajar yang namonyo. Ya udah, udah, udah. Itu cuma kerja juga mau untuk ini kan, ini. Oh, idak jugo, campak. Iyo, idak jugo aku. Ini ni biaso ni kalau ujung wong tu nak metik kembang. Nah. Memang nian die, memang nian die. Kecil dio tahu. Budak kecil lagi tahu kalau tu memang nak. Samo kau jugo. Iyo. Susi jugo. Bukan, Tuan, kalau Susi kak ni bonus, kalau wong ngenjuk bonus ya Susi terime. Kalau dewek, Tuan, Susi kak ni tulang punggung, tulang kering, tulang, segala tulang, Tuan. Ya Allah, sedih nian, Tuan. Ini, kagek, eh. Bukan bonus apa duit capek, tapi adalah duit tambahan dari, untuk, dari Mang Cik. Kalau sama Mang Cik, gawean ini kelar galo, bagus galo. Uish. Yang pastinyo kamu kagek, duit ini pacak dipake dalam 1 bulan untuk makan kue jokong. Jadilah, Tuan. Kue jokong ni yang pinggir jalan galak manggil-manggil, "Jo, jokong." Ndak apa-apa lah, Tuan. Panggil. Pokoknya ikak rase manis. Amen berhubungan duit tu manis nian rase tu. Ya. Tuan, eh, kalau berhubungan dengan utang tu rasa masam ya. Oh, maksud kau nak minta dilunasi? Tuan, aku kan pening, Tuan, eh. Ngapo? Aku tadi tu minta tolong Non Ayu, Tuan, ngambek baju laundryan itu, tapi dak datang-datang. Kebalik. Yang nyuruh itu harusnya Ayu nyuruh Susi. Ini Susi nyuruh Ayu. Bukan ada 10 mesin cuci di belakang. Iya. Bukan ape. Jangan kecil-kecil ke aku. Tadi tu kebenuan pulek Non Ayu tu ado gawe, sekalian bae. Ngomong be males. Tuan. Apa itu? Kelingan kite tu, gilesan kite tu lah ini lah tepake gale, Tuan. Udah ngomong sama siapa? Wah. Siapa pacak giles? Enggak lah. Enggak? Males. Oh, males. Tuan nyuruh Susi. Ah. Mama Tuan tunjuk suruh Mang Dial, gawen kelar galo pokoknyo. Maksudnya? Sudahlah, Mang Dial, pening aku amen. Gale. Nah, yang penyakit datang. Aku dengar-dengar caknyo nak butuh tenago. Pacak ni. Ini apalah datang dia. Ah, ayo, Pak Haji, duduk, Pak Haji. Duduk. Duduk, duduk, duduk. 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 Mana nak duduk, Mak Cik? Hah? Oh, ya salah, aku nyiapin dulu situ harusnya. Hai. Duduk, Pak Haji, duduk, duduk, duduk. Duduk. Harus bercukur. Oh iya, Pak RT. Salahnya Tuan tu, Pak RT. Duduk, Pak RT. Duduk, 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 Pak RT. Bapak dia siapa? Dah, ya, ya, ya. Ya, ya, ngamuk, ya. Bolak-balik dia kosan ini. Kau ajar kurang kau. Dengar dulu. Omongan siapa sih, apa? Iya. Itu tuh harus bersyukur apa yang dikasih orang. Iya. Tuh. Ya, itulah sudah lama bersyukur itu. Aku tuh, udah. Bersyukur ini, Bang. Neng, gile kali ngaku wong tuo ikak, sare ni apa, Neng? Aku nak masak deh aku, Kak. Lajulah, masaklah yang lama-lama. Sik, sik, sik. Kau aku tersongging kau, aku baru datang kau begini, sik. Apa itu? Susi, jangan dipanggil dipenggal-penggal namanya. Coba, Susi. Sik. No. Lagi ada yang tersinggung ngomong itu. Susi. Ya, sik kan? Ya, no. Deh, lanjut. Kedatangan Pak RT sini, mau apa gerangan? Aku dengar kan tadi kan, masalah gawean-gawean. Ajak-ajak. Apa yang ngajak-ajak kayak ini? Kan, Pak RT rumahnya jauh. Iya, 3 blok dari sini. Mancik baru kenal lama apa baru sama Pak RT? Cak dua beranak kamu. Beda. Sama-sama gemuk. Memang beda. Yang ini botak, yang ini gondrong. Yang ini putih. Iya, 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 iya. Oh, terhina nian tu. Mudo, mudo aku. Hah? Dari adek muda aku. Siapa? Nah, dari mana? Rambutnya belum ada, maksudnya. Nah. Ya Allah. Ya Allah. Lembut ya. Ini bener nih, wah, ini nah, ya Allah. Eh, ini Mancik. Pakai, pakai bener, pakai bener. Pakai bener, ya. Pakai bener. Atau pakai masker, pakai masker. Ya, bukan, bukan. Ya, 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 sudah pelatihan belum, belum? Pakai, ya Allah. Ya Allah. Ini ujungnya emaknya di Asterda. Iya, iya. Iya. Pakai, pakai. Itu, Mancik, iya, jangan disalahke. Itu sistem dari Amsterdam, makanya macam itu. Bukan, bukan. Nak ganti. Oke. Oke. Cuma itu dia. Dibalik, dibalik, dibalik. Dibalik, dibalik. Nah, cakep. Mana dia dalam putih budak tu. Oh, iya, Pak RT tinggal ngerasi. Siapa yang ngerasi? Sama bae. Ya, pakai. Wah, kalau ganteng Pak RT. Ini, Pak RT. Pak RT, aku ni nak nganter ke Capa dulu. Ya. Capa ini nak aku suruh belajar biar pinter di belakang. Kan sekarang ni sistem online belajar ya. Ya, ni kan dah pinter. Ya, dah pinter. Salim dulu, salim dulu. Oh, dah. Salim ini. Dah galak. Malas aku belajar. Mama, malas. Aku nak ngajar ni. Nak ngajar, mama nak ngajar belajar ya. Ya. Pak RT, aku nak ngomong, Pak RT. Cuma aku nak keluar dulu, Pak RT. Ada urusan penting. Pak RT tunggu dulu di sini. Ah, gawe ni. Iya. Ai, dem, jadi kemana lah, eh? Dua sejoli itu, Cek Ayu, apa Cek Susi kena razia itu, deh, yang ngambil laundry. Ayu. Ngapain dah balik-balik? Jadi, pokoknya tadi tuh, aku telah barengan dengan Ayu. Uji aku, Ayu bener-bener lah bermasker. Dia tuh cak diremehkannya. Oh, itulah. Lah banyak razia, banyak sampai mak ini ya, aduh, ini. Tidak usah diakui, kita berdua ngomong, tidak usah diakui, tidak usah diakui. Ini lelen dak ada sombong lagi ya. Cak inilah ya, jadi tuh ya, Cek Ayu tuh dari jam 7 pagi tadi ngambil laundry. Idak balik-balik lagi. Aku ni ngeri kageknya tu kena razia, Cek. Mak ini hari amen dak kita bermasker. Ah, itulah. Apa dak mematuhi protokol kesehatan itu, be, kena dende. Pacak bersih ke sampah, kena push up. Ah, iya. Idak, dak ini ni ya, nak. Apa sih? Eh, ini di sini dari tadi. Ngoceh berdua bae kamu. Aku dak tahu ya, dak kelihatan. Coba. Eh, mana jin aku sini nih? Berubah dulu, coba, eh. Kita hitung dulu, eh. Ubah, ubah. Sudah kelihatan. Oh. Sama rata malu. Iya, banyak step kau nih. Oh, step. Oi, lah tahu besak ni, tinggi ganteng ni, RT kamu. Bah, lagi belagak, eh, mati. Tinggi? Dengan aku tinggi, Pak RT. Tinggi aku dah, Pak RT. Nah. Cek, agak dulu yang tinggi itu tar apa ya? Nah. Pala bae. Pala bae. Kacamatanya bae tinggi. Aku ni sebenarnya males nian men nak ngobrol ni ada. Idak ngape Pak RT ni? Kami kak lagi private lagi, nak ngerumpi. Kamu datang tu masuk, "Assalamualaikum," itu. Ngono, ngono, langsung ngomong ngoceh. Oh, dak pacak cak itu, Pak RT. Kosan, kosan Mang Ci aku. Ponakan Mang Ci. Kosan ini milik warga RT ini. Hah? Bukan Mang Ci? Punya Mang Ci aku. Aku juga bukan dari. Apa salah kalimat aku? Apa salah kalimat Pak RT? Salah. Kosan ini milik keras-keras. Tetanggo sebelah tu main lah kemarin. Stroke dia. Stroke dia. Kalau Pak RT kalau tidak terlalu keras ngomongnya bukan stroke. Apa? Speak up. Speak up, tahu dak Pak RT? Bukan, tadi malaikat apa yang ngomong? Oh my God. Malaikat kalu dia. Kamu kejingokan dak? Kejingokan dak? Idak. Nah. Sama lah cak Pak RT. Dah jingok tiba-tiba ada. Banyak-banyak berdoa kamu tu. Pak RT, awak rumah ado dewek. Ngapo lah hobi nian nongkrong di teras, Mang, cik aku ni. Idak, cak ini nah, cak Munaro. Pak RT kak ni pasti lagi nyari loka. Nah. Pak RT kak tahu nian kalau Cek Betty itu sudah-sudah lah, Pak RT kak besak gaya, besak palak, tapi dia kak besak gaya, besak belakang, eh. Jangan besak palak. Bukan cak itu maksudnya. Nah, RT. Jangan bagi itu emosi aku, tahu dak? Oh, emosi, emosi. Oh, bukan, bukan besak palak, besak perut. Nah, besak perut. Nah, kalau besak perut apa-apa. Nah, tahu apa dia itu isi. Jadi cak kan dulu Pak RT, Pak RT kak ganggu bae kami kak nak ngomongin Cek Ayu, Cek Ayu tenang lagi dalam bahaya. Hah? Cek Ayu dia. Cek Ayu kagek kena razia Pak RT, mangkonyo Cek Ayu gek dio disuruh push up, tangannyo lecet-lecet gale. Makonyo Pak RT cak uji aku tu sosialisasi kelar untuk warga di sini nih, termasuk di budak-budak kosan ini untuk pakai masker. Nah. Pak RT tu nah pakai masker. Dia deh, Cek, Pak RT jadi ketua geng dak pakai masker. Oh, ya, aku RT, bukan ketua geng, salah. Kau salah catatan pulo, kagek. Woi, RT tu samo be cak geng, kepala. Dak, dak terimo. RT itu apa? Rumah? RT itu adalah leader. Lah, geng itu adalah? Genggong. Genggong. Genggong itu makanan khas Palembang. Bukan, gonjeng. Makanan khas Palembang. Kau nggak nganak-nganak kau. Dak tua, dak tua, tahu bae. Hai, Den. Gonjeng itu cak pala Pak RT, men budak sekolah masuk, nah, bebunyi dio. Katik-katik, itu lonceng. Oh. Nyambung dia. Gonjeng tu main ni lah, cit. Nah, tanyalah, katik be momok sih, makanan dia tu. Dak ngerti, dak ngerti, dak ngerti, saudara. Kita tidak ngerti, ngomongnya kok dak ngerti. Nah, Dem, nah, itulah. Banyu minum, itu batuk-batuk, Pak RT dari tadi. Itu tidak balik ke rumah, balik ke rumah. Kamu tu cewek, no, tahu dewek, Pak RT datang mesti dio ke banyu minum. Aku nyingok ke belakang, katik kosong galo sekarang. Biaso ado makanan. Aman cak itu kami ambek ke banyu ini dulu, eh. Nah. Ambek ke banyu dulu. Eh, apa? Banyu mentah. Ya sudah, eh. Tunggu bentar, eh. RT tunggu sini lah, eh. Kami ngambek minum dulu untuk Pak RT. Tunggu, eh. Ge, ge, ge. Perasaan aku nengke banyu mentah tadi.